Governu portugés altera lei nasionalidade no imigrasaun, hodi define kritéria foun asesu ba nasionalidade portugeza nian. Sekretáriu Ezekutivu CPLP husu sidadaun timoroan sira atu respeita desizaun governu Portugal nian. Iha loron 23 fulan ne'e, governu portugés lideradu husi Luís Montenegro halo pasu desizivu foun iha área imigrasaun no nasionalidade nian, hodi aprova konjuntu medida sira ne'ebé ho objetivu atu hametin kontrolu fronteira no define fila fali kritériu asesu ba nasionalidade portugés nian. Nune'e hahú husi fulan ne'e ba oin, sidadaun husi nasaun membru CPLP ne'ebé hakarak sai sidadaun Portugal tenke hela legalmente iha Portugal durante tinan 7, molok bele aplika ba nasionalidade portugeza no ba nasionalidade sira seluk. Aleinde ne'e, sei sai mós obrigatóriu atu tuir teste sira iha lian portugés, kultura no koñesimentu síviku. Nune'e mós asina deklarasaun solene ida kona-ba aderénsia ba prinsípiu sira Konstituisaun Federál nian. Nune'e, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika, Sekretáriu Ezekutivu CPLP, Zacarias Albano hateten, altera lei nasionalidade no imigrasaun ne'e direitu kada nasaun nian, nune'e husu ba timoroan hotu atu kumpre lei foun ba nasionalidade no imigrasaun Portugal nian ne'e. Não comento decisões de cada um dos governos, dos governos de cada um dos Estados-membros, porque, enfim, são soberanos e, naturalmente, eles melhor do que ninguém saberão. O que eu posso dizer é que, enfim, nós temos um acordo que foi ratificado por todos os Estados-membros. Ita komprende katak ne'e situasaun administrativa interna, ha'u la iha dadus para hodi bele dehan tan saida mak demora, ha'u hatene, tuir informasaun jerál, katak sin, timoroan sira to'o agora, la'ós de'it timoroan sira, mas CPLP em geral, to'o agora hetan tratamentu privilejiadu husi autoridades portuguesas. Se sira atu muda, mas ne'e informasaun ida ke ha'u seidauk iha, porque ita hotu ko'alia atu muda, mas seidauk muda. Informasaun ne'ebé ke ha'u iha neste momento, katak sidadauns husi CPLP hetan tratamentu espesiál husi governu Portugal nian, husi autoridades portuguesas. Zacarias Albano afirma, governu portugés altera lei nasionalidade no imigrasaun ne'e, tanba sidadaun estranjeiru sira ne'ebé tama Portugal la kontribui ba estabilidade, inklui timoroan balu. Buat ida alterasaun leis husi rai ida-idak nian, ne'e prerrogativa ou ne'e kompeténsia, ne'e sira-nia kompeténsia. Buat ne'ebé ke ha'u hatene katak Portugal nasaun primeiru kedas ke halo alterasaun ba lei de estrangeiros, depois de ratificação do Acordo de Mobilidade. Portanto, ida-ne'e mak, i depois governu ne'ebé ke tuirmai mós sei fó tan tratamentu espesiál ba sidadauns husi CPLP. Buat seluk mak komportamentu ita-nia maun-alin balu ne'ebé ke bá iha ne'ebá, la'ós iha ne'ebá de'it, infelizmente la'ós iha Portugal de'it, iha fatin barak ita-nia maun-alin sira bá iha ne'ebá, i lori fali ita-nia problemas iha Timor, hodi bá fali nasaun sira seluk, hodi la fó ezemplu ida ke di'ak. I ne'e ita hatene katak ne'e estraga mós sira seluk ne'ebé ke hakarak bá liur para buka vida ida ke di'ak liután. Maske governu portugés halo ona alterasaun ba lei nasionalidade no imigrasaun, hodi define kritéria foun asesu ba nasionalidade portugés nian, maibé sidadaun timoroan balu kontinua forma iha Embaixada Portugal nian iha Dili, hodi trata dokumentu sai sidadaun portugés. Agostinho da Costa, GMN.